Dwi'n seriously excited am yr un yma. Hwn yn mynd i fod yn awesome. Heddiw, dwi'n cael cyfweld eilistr go iawn. Mae'r dyn yma yn actor, mae'n Gymro, mae wedi bod ag pobl y cwm, ac yn rhai o ffilms mwyaf Hollywood. Rowch groeso mawr i Mr Fantastic ei hun, Yws Gwynedd! Clap! Oh, balls. Ows, beth ti dda yma? Pwy ar y dweud na Yws Gwynedd yn dod? Mae'n yn hollol siomedig. Serious letdown. Anyway, well fi cyflwyno chdi, ie? Os ti isio? Yn eistedd fi heddiw, mae met fi Yws Gwynedd, saer coed o Gaernarfon. A ni'n meddwl eisiau mynd am beint o chdi? A ni'n gwybod bod chdi eisiau neud hyn. Mae rhaid bod rhywun wedi gael chdi fel backup. Just a cofio Yws Gwynedd ddim ddod. Rhaid, cwestiwn gynta. Sy'n fod i Leonardo DiCaprio? Os dwi'n mynd i ddweud y gwir, mae rhan fwyaf cwestiwn yma Yws Gwynedd. Oedd y pedwar cyntaf am Titanic. Cwestiynau Yws Gwynedd, saer coed, Yws Gwynedd, Titanic. Na, do'ch ddim yn Titanic. Fantastic Four, na. Yws Gwynedd, saer coed. Dwi wedi gael un. Cwestiwn am waith coed yw'r saer Yws Gwynedd. Ydy drws pren ar y Atlantic Ocean mewn freezing conditions yn ddigon i ddal Kate Winslet a Leonardo DiCaprio tra maen nhw'n agos i Yws Gwynedd ddod i safio nhw? Mae'n dibynnu os yw'n holo cor neu feidio dwi'n meddwl. O, diddorol. Dwi'n meddwl bod yna fwy o buoyancy i holo cor, ond wedyn mae'r twll, yr handle yn mynd i adael dŵr fewn dydy. Deitho am dy waith fel saer coed ta? Dwi'n mynd i ddweud mwy. Ti'n gael lot o splinters? No. Ti di bildio biwro, neu cwpwrdd, neu skirting, neu wardrobe? Dwi'n mwy fatha stwff modern, ta. Sneb eisiau glod hyn agos. Gwaith coed, tic. No'n ni roi croes to hwnna, ia? Titanic, tic. Ti'n mewn band? Ynddo? Ti'n mewn band. Nes i'n ofio bod chdi mewn band. Beth ni mewn band? Yws Gwynedd yn yr band. Lle mae rest o frisbee dyddi yma? Dwi'n gwybod. Mae un yn byw mid Wales a mae llall yn Dolwyd Elan. Felly, i chi o chi sydd ddim yn gwybod, oedd Yws yn arfer bod y frisbee, dod? O'n i arfer bod mewn band yn y frisbee o'n. A chi rili poblogaeth, sŵn unigryw fel country rock efo trumpets ar ben fo. Mae'n awyr, ynddi? Wedyn, nes ti fynd i chwarae efo coed am 12 mlynedd, a neud drysa felly, a skirtings. A wedyn, nes ti glwad tsunami ar y radio a meddwl, mae nhw boblogaeth, felly nes ti ddwy'n producer nhw, a dwi'n sŵn nhw, a dwi'n frontman nhw, a wan ti know yn y big time, wyt Yws Gwynedd? Di Gar. Di dyna nes i. Ti'n fan mowr o Bob Dylan, wyt? Dod i yn. Felly pan bod chdi swnio fel tsunami a ddim Bob Dylan? Chos nhw sy'n boblogaeth, de? Ti eisiau chwarae gem? Iawn. No'n ni gael gem, dwi'n licio gael yn be di gora Gareth. Os o jingle? Os am jingle na? Fydden ni'n neud jingle? Bwbrw-wap-bap, shwbrw-wap-bap, shwbrw-wap-bap, Be di gael Gareth? Sos coch ta sos brown? Sos brown. Na. Reslo ta bocsio? Reslo. Ia. Ci ta cath? Ci. Ia. Teli ta radio? Radio. Na, trick cwestiwn o'r internet. Te ta coffi? Coffi. Na. Chips ta salad? Chips. Ia. Chips. Fantastic Four ta Fantastic Four 2 Rise of the Silver Surfer? Silver Surfer. Na. U2 ta Celt? Trick cwestiwn, mae'r ddau yn awesome. Y bandana ta y rods? Bandana. Ia. Cacan ta bisged? Gacan. Na. Gwall cyrls ta gwall straight? Straight. Na. Y reira ta tsunami? Tsunami. Trick cwestiwn, maen nhw'r un peth. Hwna oedd be di gwrdd Gareth?
cwestiwn ar Twitter, ia? Nawn ni gael cwestiwn ar Twitter. Okay. Yws Gwynedd. Okay. Dwi'n gallu cael gweld broblem yma. Iawn. Mae Lee Jones yn gofyn, be di hoff gaws Iwan Griffith? Ti eisiau trio ata fo? Idam. Nac i bri. Ti'n neud beth yno? Just rhyddai'r album. Fancy mynd am beint neu beth? Ie, so yw'n cool se? Lle yw ni? Pontio. Iawn. Fanna ti'n launchio'r album. Ie, wel, So mae handi chdi felly yndi? Yndi. O, nhw'n jyst neud na, ia. Gyd i fynd, dwi'n os. Diolch yn fawr, Gar. Gwrs o fanna. Diolch. Ta, bai! David! Wadi wedyn. Heb bod y person gong wedi cerdded i fewn, a hwnna'n oce, do?